Mosinhu, kel vídiu li, kel vídiu li N ka ta tra-l na di Facebook nau. Kel vídiu li N ta dexa-l li pa N odja-l sénpri. Mosinhu, nos tudu ki ten fidju, nos tudu ki ten fidju, nos tudu ki é fidju, nos tudu ki nu ten fidju, nos tudu ki ten fidju, nos tudu ki é fidju, nu da valor ken ki é di nos. Mosinhu, kel vídiu li N ta krê pa tudu algen partilha ki ten fidju. Pa tudu algen ki ten fidju ki ta xinti orgulhu ki bu fidjus, bu fidju ta pô xinti orgulhu, bu fidju ta pô ta da-u forsa pa bu trabadja más pa bu djuda-s. Ei, kumadri amor, kumadri oji N sta uma felis. Kel vídiu li N krê pa tudu algen partilha, má nho partilha pa tudu algen. Pa tudu algen odja ma mi é ka rapasinhu. Pa tudu algen odja ma ka ten nada más sábi pa bu fidju fase kusa ku ta xinti orgulhu. Oxi N sta kontenti pamodi nha primeru fidju pufita la Kau Verdi fase désimu sugundu. É kusa ki N ka ten. Pa N fla nhos tudu omi ki nhos ta manda boka, nhos ta diniguara, nhos ka pode ku mi. Ami é ka nhos kolega nau. Mi é ka nhos kolega. Mi é ka nhos kolega. N ta pidi úniku kusa Nhasa Sinhora da Lus, tudu santus i santu, ta abensuan ku nhas fidjus, ki tudu pa es ta da-m orgulhu, pa es ta pun ta lágua ta baza-m di parabens. Pa ka da-m ténpu pa N ba linguada ku ningen, pa ka da-m ténpu pa N sta na vida di ningen, pa N kes ténpu N ta preokupa ku nha mininus, N ta txoma, N ta papia ku es. Oxi nha primeru fidju pufita la Kabu Verdi. Ami é ka nhos kolega, mosinhu. Mi é ka nhos kolega. Asi nhos ta odja N kel vídiu li N fase pa tudu kes ómi ki ka ta da mininu kumida, pa tudu kes ómi ki ka ta sabe di mininu. Sima sta li, si mi N ka ta sabe di nha rapasinhu oxi, N ta pasa burgonha. Sta, sta, sta dretu. Mosinhu, oxi no ta papia di nha rapasinhu ki pui fita la Kau Verdi. Pur isu ki N ta fla nos tudu, nos ómi, Nhos toma un lison di vida. A ki nhos pari, ki nhos troka nhos fidju ku bebida ô ku mudjer na rua ô ku ku vida di di playboy. Ta ten dia ki bu ta odja bu fidju ta da un pasu pa frenti ki bo bu ka da. La bu ta bu ta lenbra ma fidju ta kume. Mosinhu, imajina un kusa, si mi é un pai ki ka ta sabe di nha fidjus, ki ka ta sabe di mininu, N ka ta da kumida. Pamodi N ta xinti prubléma ki un monti ómi ta tene un mininu ka ta da kumida mi ku des N ta da mi N ta papia ku boka ku vós altu pamodi nhos ka pode ku mi ka nhos kolega mi ka nhos kolega ami ami ka nhos kolega nhos toma burgonha na rostu nhos ruspeta nhos kabesa mosi tudu algen partilha komenta pa kel li N kre pa ten 1000 komentáriu pa nha rapasinhu oia ma N ten amigu di verdadi pa rapasinhu nha rapasinhu oia pa nha rapasinhu e pufita oxi N sta kontenti pamodi ami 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 rapasinhu. Si N fla ma algen ma N tene fidju ki dja finda skóla, ma N tene rapasinhu ki N ten nétu, munta algen ta fika ta fla, ah, é sô bóka pa el ta da ma el é más matxu. Un monti di nhos más ómi ki nhos. Pamodi monti di nhos, nhos ta pa nho da mi kumida, pa nho furu na tribunal pa nho da. Ami kel-la Deus ka ta dexa-m própi, ka ta dexa-m própi pamodi N ta trabadja tudu santu dia. Monti di nhos, nhos gosta di karu más di ki nhos fidju. Munti di nhos, nhos gosta di mudjer di rua más di ki nhos fidju. Munti di nhos, nhos gosta di garafa más di ki nhos fidju. Munti di nhos, nhos gosta. E Paulo Correia, obrigadu. Nhos tudu ki atra, mosi, nhos komenta, nhos komenta, nhos komenta pa txiga mil, pa txiga mil komentariu, pa txiga mil komentariu. Mi ta fla mil pamodi mi sa ma mi é kapaz di txiga la. Mosi, nhu kusa más sabi ki ten, más tristi ki ten. Bu ten fidju, abo dintu di Europa, bu ta tene pilon di karu rabaxadu, abo ta feria pa tudu kau, bu fidju ta pufita, bu ka ta sabi, bu ten oi na Facebook. Ami é nesu di kel jetu mosinhu. Omi di gara, omi pilon di omi. Nha rapasinhu pu fita oxi. Ami é ka rapasinhu nau. Ami é ka nhos kolega. Mi é ka nhos kolega. Dja N oia makaku beiu, primus, familias, amigus. Ku do mininu na tribunal. Ami ku des, djo mo ki N sta li. Gordu di xipalin, ta manxa ta trabadja. Mosinhu txeu ka ta txia ti oxi. Pamodi ke kenha ki mas tene mas kre. Mininu si gosta di bo, gosta di bo, e ta gosta di bo si krê da des ton. Si krê da es son des ton. Pamodi munta algen ka ku gana pa tene pa da. Dja N odja omi ta gasta milheru na karu so pa pui kuluna, pa pui merda na karu. Ka ta da mininu kumida. Di kel jetu, nha nha primeru rapasinhu pui fita oxi. Ke ki é modi? Oxi N sta di parabens pa tudu ken komenta, pa partilha kel video li, pa partilha kel video li. Pa es odja ma mi é ka ses kolega. Pa es odja ma mi, ami Dios ta abensuan senpri. Pelu nkuantu es ta papia na nha vida, es ta linguada na nha vida pamodi N ta fasi nhas videos. Pelu nkuantu Dios ta abri-m kaminhu pa N sabe di nha mininus, pa N sabe na ki ki di meu. Sima oian li pa nho, nho kre sabe ma verdadi? Nha netu nasi, N manda un baril di ropa ku kumida ku ku tudu kusa pa nha netu. N ta da, N ta da ki fari go pa nha fidju. Ami ka nhos kolega, nhos papia ti nhos koka, nhos ka pode ku mi. Nha rapasinhu oji purfita mo si é dia ki N sta más felis, ki N sta más felis, N sta felis propi, sima kel dia ki N sta la Purtugal, kusa más sabi ki ten na mundu sta dintu ku so rapasi kantor di nhas amigus. Kantu ki N fla mo si N ten netu, N karegadu N pur pur riba la, pa tudu algen ta spanta ku di kel jetu. Na ora ki nha rapasinhu txoma-m, fla nha pai dja N ten netu. Ma nha rapasinhu fla mi la trabadja, el fla-m, o pai, Kada un minoti, N na ta pripara pa N bai pa N ba pufita. Imajina, imajina ki kasta di rostu ki bo bu ta fika ku el, ki bo bu tene bu fidju ku pari, bu ka ta da kumida, dja pufita. Bu ta oia na Facebook. Tu ta da gona partilha, ma bu ka ta partilha bu ka ta da kumida. Pamodi, mosinhu, fidju é kusa ki bu ta fase, el na sabi, mosinhu. Ave Maria, mosinhu, nhu sabi kuse ki rabenta Zeka Diabu? Dentu bu tenpu. Bu sa kuse ki rabenta se kadiabu? E sima bu rabenta se kadiabu sabi, e si tanbe ku ta da kumida sabi. E si ku ta da mininu kumida tanbe. Mosinhu ka mesti manda ma manda txeu. Dos indo mel da Kau Verdi mininu manda 50 eru. Si bu ka ta manda, manda si baril manenti, ke kusa ku ka ta uza, ke kusa ki bu ta pu, ku ta da pa otu algen, manda bu mininu. Ma nho nho ka sa mo ki nu kria la Kau Verdi. Mi rapasinhu di 37 anu ku netu nha rapasinhu é finda skola é pui fita staba la nha sugundu rapasinhu ki ki leba fita pa si mai pa pui nhos oi ti undi ki nta xinti orgulhu ki nta da nhos ben dadu nhos ka pudi ku mi ami ka nhos kolega nhos ta ntende mi ka nhos kolega nau mi yo pa nfla nhos kusa mas duedu ki ta kusa na mundu nha mai di fia nhos oi ti undi ki mi é ka omi Ki N ta sipara di mudjer ki nu ta fia ku ódiu ku kunpanheru? Nau. Kusa di di rabenta zeka diabu sta fora. Nha nu sipara i nu sipara. Ma nos amizadi ta fika pa nu ten fidju. Djo surpreza ki nha mai di fia da-m. E ku ba tuma nha rapasinhu pa toma fita. Nhos oia ma mi ka nhos kolega. Mi nhos ka pudi ku mi. Ami abensuadu di Dios na seu la di riba. Ami, pamodi Dios ta abensuan. Ami, Dios ka ta dexa-m fronta ku lingua raru. Nhos ta bai ten skoka. Mi ka nhos kolega. Nha mai di, nhos ta surpreza ki nha mai di fia, nha primeru mai di fia, kuse ki faze? E kunbida nha rapasinhu, sugundu rapasinhu, ki é más omi ki mi, kunbida, nhos odja kusa ki é más bunitu ki ten na mundu, si bo é ka omi, si mi é kes tipu di omi ki ka ta da kumida, si mi é kes tipu di omi, nhos ka pode ku mi, nhos ba djobe na vídiu ki N pui la, tudu kenha ki nha ki nha amigus, nhos partilha pa es odja, kenha é kel la, kenha é kel la. Nha primeru fidju pufita, nha sugundu fidju, nha mai di fia, kel la é da surpreza, mi gosi ki N sabe. Toma fita leba pa si pa si mai pa pa pui fita. Nhos ka mi ka nhos kolega nau. Nhos ka pudi ku mi nau. Nhos ladra di nhos koka, mi é pudirozu. Ami é omi ki Dios pun na mundu pa mi ben fasi algen sabi, pa mi da konsedju, ma mi nha fidju é di meu. Nhos ka pudi ku mi. Keli é kusa ki mas speraba. Rapasinhu dja sta ntandi netu. Ma N xinti felis ami nun omi ka pudi ku mi. Nhu ka pudi ku mi nau. Monti omi ta ta preokupa ku karu, ta preokupa ku viaji, ku ropa karu. Nau, N ka ta preokupa. Ami mesmu N ta bisti más basofu ki nhos, sikrê baratu, má más konbinadu ki nhos. N ta da nhos ben dadu, nhos toma ben dadu. Rapasinhu, na agostu anu pasadu, da-m bafatadu, N ta xintadu, oi, N sta xintadu nos un monti. Yo nu sta, ami, Bugi Martin, Maika Monteiro, Willy Simedo i mos tanbe ki sta na Suísa i Carlo Borzi. Nu sta la Kafé di Diti. Xintadu ku Maika Monteiro, nu staba i ku Tony Fika, staba, nu staba mundu xintadu ta kumi ta bebe. Es sabi a ku sta dintu ku famozu. Nhos obi, nhos obi. Ami tanbe é famozu. Tudu mundu xintadu. Xintadu ki sta tristi, ki na ta tuma nos agu. Nha rapasinhu txoma-m fla, nha pai dja N ten un rapasinhu matxu. Xuxu kamba na mi kel ora. Xuxu nau, Dios kamba na mi. Bu ki nkarega-m bu nas leitura, fla Nelson, kel-li é nha fidjadu, kel-li ningen ka ta toma. Verdadi é pa fla. Nu staba la tudu algen ki staba la da un garafa di whisky. Bu ki Martin pega whisky lansa na txon. Mi ta xinti orgulhu di mi, é ka so di papia nau. Nu stadu tudu sabi. Oxi, oxi tanbe nha mai di fia torna surpresa. Nhos ten, anhos ki kasta di omi nhos é. Nhos ta dana ku mu, nhos ta, nhos ta ranja ku mudjer na sabi, nhos ta rebenta zeka diabu, nhos ta pari, nhos ta fasi kusa ki nhos ta pudu, nhos ta kamba na tribunal. Ami ka nhos kolega, ami kel-la ka ta da-m, ami kel-la ka nhos kolega, mas nhos ka intende ma ami nhos ka pode ku mi. Ami nhos ka pode ku mi, nhos ka pode ku mi. N fla-u, mi nha mai di fidja ki nhos ta fla, pake kauverdianu sa di sipara ka ta papia. Ami tudu nha mai di nha fidja nos é amigu. Tudu nos é amigu, tudu nu ta brinka, nu ta ri, nu ta papia. Aves un munti kauverdianu ta fla si, nau, e kel-la ta kume. Mosinhu ka sta pa kume, mosinhu sta pa ruspeta. Sta pa ruspeta Sta pa ruspeta Sta pa Nu ta brinka Nu ka ten nada ver É pasadu é pasadu Ma fidju mi no dos ki ten Ami nhos ka pode ku mi Ami kes rapaz kauverdianu li un monti Ka ta txiga nen perde kes sabatu li nsin Ka ta txiga propi Nhos pari nhos ta pui nhos fidju fita Un monti makaku beju Padrinhu ki ta bai ta bai ka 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 Otu dja N oia omi ki sta na Fransa na Paris la nsin Si fidju pui fita djuntu ku nha fidju Ami N ka ta konta mintira nau. Nho ba na vida nho madjoi fla Nelson kel é nha fidjadu e kunpra garafa di ki pui na txon. Mosinhu ka ten nada mas sai pa sta dintu ku algen ki gosta di bo. Ka bon el pa fla ma é famozu nau, ten kusa ki fladu verdadi é pa fla. Mosinhu N oia, N oia nhas amigus tudu alegri dintu ku mi. Tudu pui un garafa logu na mesa. Bebida fika la. Ami N ta konta bar propi. Pa oxi na dia di ke ta manda propi. E kusa ki é mas bunitu ki si. Pamodi ku ka tra mininu kumida? Pamodi ku ka ta pari ku ka tra kumida? Pora ka ten nada mas sabi ki rebenta Zeka diabu pa truka un kula dia. Djo padi ku ta bini ku mi. Ma bu kumba ka farus ku ta katxa ta kumpra. Pa diskoteka bu ta bai mo besta na txa. Pa atxa amanti la pa infernu ta katxa ta bai. Pa manda mudjer la Kau Verde dinheru ta katxa bu ta manda. Pa kumpra karu karu, pa kumpra kuluna, subufa, kuluna, militaderu bu ta kumpra. Pamodi ka ta manda ke koitadu ke sen eru sen eru é dinheru ka ta bu ku ke diskoteka na Luxemburgo ku ta bota ka sen eru so tu ka ta bebe mi nhos ka pudi ku mi nha presidenti fla nho ka pudi ku nessa di ke jetu nho pode tra ke vida li pa ba pa pa ba pa mati ka jeta nhos ka pudi ku mi não nho ka pudi ku mi rapasinhu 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 pikinoti un pari rapasinhu di Santa Neto na Santa Neto e tunda pon fita Deus ta abençoa cada vez mais. Ta abençoa-m kada vez más. Kuma konformi es linguar na nha vida, konformi Deus ta da más forsa pa N sabe nha fidjus, más forsa pa nhas fidjus da pa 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 N xinti orgulhu sima N ta xinti oxi li. Ka ki kasta di nhos ki sta li ki nho nho mai di nho fidju ta da nhos un surpresa di kila? Kai di nhos. Ninhun kuazi ka ta papia ku si mai di si fia. Pamodi monti nos kauverdianu si wa ta fala ku mai di fia wa ta kume. É ka tudu kusa ku ta fasi mos. Omi si ta rispita si fidju, si bo ku mai di fia nho ka sta e oi ten si konprimisu. É ka pamodi bo é imigranti ô kili kela pa bo é pa bo kume pa da pa bazofu. Nau, N ta kume pamodi nau. Mos é ka tudu kusa ki ta kumedu nau. Ten kes kusa ki ta fladu rispitu ku ten ku ten pa kel ki é di bo. Kusa ki ten más txeu na mundu é pitada. Bo kela dja konxe. Pamodi munti algen, munti mudjeris sta nganadu ku migranti. Bu ta bai, bu ta txiga na ku migranti, ta ten si omi, ta bai ta deta si baxu. Munti di nhos, nhos sta munti na npresta. Nhos ta fasi, ta deta, na e nha maridu ta kume pamodi é migranti. Nau, mosi. Rispeta bu mininu ku pari. É ka tudu kusa ki ta kumedu nau. Ten kel kusa ki dja sta pa tras, dexa la. Nhos, nhos manti nhos amizadi. Bu ta kume, bu ta traga amizadi. Pabia bu ta kume, ta larga ke ke tene pa fika ku bo, abo bu ka ta, bu ka, bu ka gosta di bu kabesa. Nau, nu rispeta. Nu kon, nu fasi kusa bunitu. N ta fla tudu kes omi, nhos ki ta pari, nhos ki ta tene karu rabaxadu, mi karu N ka mesti. Ami mesti nha fiju pa kume tudu santu dia. Munti makaku bedju ki N oja ta tene pilon di karu, Audi, BMW, ta, ta sta na kafe, ta katxa kadera. Mi, mosinha, mi kela, mi kela pa mi ka nada. Pamodi karu ki fasi é omi. Ma fidju aki ben mundu ta kume. Nhos ka pudi ku mi. Nhos ka pudi ku nessa di ki jetu, mosinha. Nhos rakatxa kai ti nhos koka. N ta papia ku, ku, ku brasu abertu. Nhos ka obi ta fala ma livru dja daba tempu antigu na vida. Nhos ka pudi ku mi. Nhos ka pudi ku mi. Oxi nha rapasinhu pufita. Surpresa ki nha mai di fia dan ki nos munti no mai di fia ta leban so pa tribunal. No mai di fia é so ku pankada ku kasa korda ki no ta leba kunpanheru. Pamodi nos nu ta fasi ton mal, nu ta fasi ton mal na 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 nos mai di nos fias ki aves nen bu fiju bu ka ta konsigi odja, nen é tribunal, é polisia. Mosinha, abo ku ta buska un mudjer, ku ta buska na sabi, nhos ta rebenta zeka diabu, na sabi, bu ta paga otel, bu ta bai, nhos ta rebenta kusa, pa tudu koba un kuladera, dja bu pari go, bu ta troka bu fiju ku karu, bu troka bu fiju ku bebida, bu troka bu fiju ku merda. Mosinha, kel-li ku kel-li ka ta oia kunpanheru. Omi inventa speiu pa es oia kunpanheru, ma es ka ta konsigi oia kunpanheru. Dja N odja omi, si fiju dja pufita. Mai bai, bu ka ten koraju di manda un kaxa ku mi sapati pa bu fidju puvita. Bu ka ten koraju pa bu fidju mandau fotu ku video pa el flau pai N sta filis pamodi bu ka tra kumida. Gosi bu ta odja bu ta ke video li ta bai pa bo. Pa bu kria burgonha na rostu. Pa bu kria burgonha na rostu. Pamodi mosinhu, fidju é kel ki mas bu ka djuda, é kel mas ta gosta, kel ki mas bu ka lia, kel ki ta gosta di bo. Abo ta ten bu fidju bu ta pari bu ka ta mini kumida. Não, N ka ba Kau Verdi pamodi N panha asidenti, N kumesa trabadja sugunda-fera. Sima N panha asidenti ten un mês i tal. Má mosinhu, mi N krê baba Kau Verdi, má sima N panha asidenti i N sta di malaria, dipôs ami N kumesa trabadja sugunda-fera, nha fidju pufita, pu, i N trabadja sugunda-fera, fidju pufita. Ka ta da pa N ba Kau Verdi mésmu i na trabadju ka ta brinkadu ku el, pamodi é trabadju ki ta da-m kumida pa N da nha fidju. Má nha mininus tudu manda-m vídiu pa tudu ku Ami ta da nhos tudu. Nunka ka nhos brinka ku mi. Nhos oia nha vídius, nhos subi kama, nhos deta. Nhos oia nhas vídius, nhos ba pô pas ku mudjer. Nhos oia nhas vídius, nhos para, nhos kria burgonha na rostu. Pabia nhos ka pode ku mi nau. Ami na ora ki nhos ta papia na nha vida, nhos na fasi nha bidon pa manda nha fijus. Ami N ta manda kada nha mai di nha fija, N ta manda. Mi na Kau Verdi N ten sais mai di fiju. Kada un ta manda un baril pa es. Toma kel-li pa bo, kel-li pa bo, kel-li pa bo, mamai kel-li pa bo, nha irmon kel-li pa bo, N ta manda pa irmon, nha manda pa nha irman, nha manda pa. N ta manda moku. N ta fase ki ki N pode. Memu ki N ta fase, N ta bisti nha bazofa, memu ki N ta fase, N ta ba nha féria, memu, pamodi ki bo bu ka ta fase? Pamodi ki bo ta fase? Nho sa kuzê ki un munti di di kauverdianu ta fla-m? Ah, bo, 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 bo ka ta kunpra karu. N ta, N ka kunpra karu pa N da nha fidju kumida. N ka kunpra karu pa nha fidju ta txoma-m tudu santu dia. N ka kunpra karu. Pa nha fidju manda-m fotu mi é pufita. N ka kunpra karu pa N xinti orgulhu di nha fidju, pa nha fidju sta bazofu, pa nha fidju ba pufita, pa e bai sima tudu omi ta bai. Ta bai sima tudu omi ta bai. Mi N ka meste karu. Ten, Europa ten, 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 ten pas. N ta kunpra karu ku karu, ami N ta skese di fidju pake, nau, ami karu pa mi é ka nada, karu ki ta fase omi. Omi ki ta fase ku mo, ami mininu N fase ku obu. Kusa ki más N gosta di, kel-li ku karni. Ago nho, nho, nho ta fla ami nhos kolega? Ami nhos kolega ka ta nhos burgonha ka é bo propi ka ta da burgonha bu fidju ta pufita abo bu ka sabi ki kasta di omi bo é abo fidju ta pari bo ka ta sabi bo sabi na internet bo fidju ta sta duenti bu ten ki ta sabi na boka di algen ki kasta di omi bo é bo é bo é bo nho kria burgonha na rostu rapaz nhos pensa na nhos pensa na un bakadinhu na nhos nhos pensa na nhos bo si bu pai ka daba kumida Ka ta da burgonha nhos un munti nton nhos bu ta un munti dintu Purtugal bazofu ta rakatxa kadera otu ta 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 papia so na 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 300 400 mil euro ku mininu la Kau Verdi ka ta manda 50 euro otu li na Europa por isu ku ta munti mudjer ka ta dexa nhos oia mininu munti mudjer ta toma nhos dukumentu pamodi munti mudjer ta xinti mosinhu xinti raiba ka nada xinti noju ke tudu. Pamodi ki monti mudjer ta xinti noju di nhos, monti paki nhos ta fase kusa ti ki algen ta panha noju di nhos, ki nen si kre djuda nhos ka ta djuda nhos. Mosi, no nu ser mas omi, mosi. Nu ser mas omi. Nhos ser mas omi. Mas omi di simola. N oja mininus sakedu. Bo sakedu. Si un mai ka rakatxa kaiera, bo ka ta sta, bo ka ta sta, abo ki bu pai dintu di ropa tudu bazó. Ku pai dintu di Europa tudu bazofu ku karu ku karu ku kasa ta ba fera pa li ba fera pa li ka sabi nen si fiju pufita ka sabi nen si fiju ta kume ka sabi nen si fiju ta bisti ta kumpra kaisa di mil mil i sapatu di mil taleru ka ta konsigi ma si fiju ami N oja N oja argen argen propi. Dos mininu, un matxu un femia, ki te pai ki sta un pai sta un sta na Purtugal, axu na Purtu staba na Inglatera ba pa Purtugal, kel otu sta la Paris. E fla nen si pai ka sta si pufita. Mininu ki sta dja sta ku 19 anu. E fla ma nen Facebook di si pai ka tene. E fla nen e fla ma e me papia ku si pai ten 10 anu. Ki kasta no omi nhos é? Ki kasa di omi nhos é? Ki nen bu fidju ta pufita, bu ka ta konsigi, bu ka ta konsigi da nada. Bu ta ten fidju, bu ka ta konsigi manda un fidju un kaisa, un kamisa. Bu tene fidju, ka ta konsigi manda un 50. Bu ka ta da pa manda sima bu ta kre, ka ta da pa manda tudu santu dia. Ka ta da tudu santu dia pa bu manda, tudu mes pa manda. Pamodi so ku ten kantu fidju, kada bes ta da pa bu ta manda un. Bu ta luta ke poku ku ten, bu ta junta bu ta manda. Ma no, no ka ta luta, no ka ta luta. Ten un monti mudjer tanbe ki ten karera largu. Ki modi bu manda ka ta txiga. Dja N oja munti mudjer, bu ta tudu mes bu ta kre da mininu kel-li, bu ta kel-li, kel-li, i si un mes bu fadja, el ta kansa kabesa. El ta, nau, e ka si na meu sinhor. Ta ten mes ku ta sta raskadu, ta ten mes ku ka ta tene, ta ten mes ku ta sta duenti, ten mes, ten, ten kes tipu di mai di fia tanbe, N ka ta da nhos tanbe, ki ta sta ku, ta, mai di fia, bu ta duense ningen ka ta txoma pa fla nada. Bu ta bu ta da un kutu nen ka ta txoma pa nada ma pa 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 memu ten mi N oja fiju tanbe ki algen flan tanbe el fla mi tene fiju ki sta ku 20 tal anu riba el fla el fla mi ta duense si fiju ka ta ka ta ka ta ligal el fla si fiju ta txoma el so ake ake ten dinheru N fla un di ja dja ten idadi dja ten 18 anu pamodi no li me tanbe aves kota sta na raskadu tanbe. Ntende? Monti omi ta fla, ta fla nhos, ami é ka nhos kolega. Nhos ka, mi é ka nhos kolega. Nhos, nhos ka ten nada fase ku mi. Mi, nhos ka ten nada fase ku mi, mi más brabu ki nhos. Mi más brabu ki nhos. N ta xinti orgulhu di nha kabesa. A nho ku ta un ta un ta é tristi, omi dentru di Europa, ku karu, ku kasa konpradu, ta rakatxa kadera, mi si fiu ta pufita la Kau Verdi, a el é ka sabe. El ta oia na internet, ia tra fotu ku ia fika xintadu na sofá go, si mudjer si tras ta djobe go ki ora ki el ta partilha. Ka ta dau burgonha mos. Ki da burgonha na rostu. Abo bu fidju bu ka ta sabi partilha. Pora. Na mosinhu modi? Ave bu ta fika bu ta pensa. Sera ki ten algen ki ten korason? Ken mos ki ten un. Nho pensa mosinhu kusa mas tristi ki ten na mundu. Tudu omi ta kre ser filis pa ser mininu di mamai. Abo pamodi ki un mininu ka ta ser mininu di papai tanbe? Ka ta da kumida. Ka ta da. Ka ta da. E tristi pa kel do mininu sakedu. Pai ka sta la, so mai ta kati-kati. Pa bai bendi mangi, pa ba bendi mangi, mangi, mangi ya ka pa ganha kes 200, 300 escudo, pa ka ti kati pa mininu sta bistidu bazo, bazofu, pa i dintu Fransa ku karu, ku pilon di karu. Ku pilon di karu. Si bu kre manda un simana, fla un simana N ka ta pui karu gasolina, gasolina ya subi, kel simana li N ka ta pui karu gasolina, N ka ta sai, N ta junta dinheru, ta manda mininu 100 eru, i ta kumpra, i ta kumpra ropa, si kre baratu. Ô mesmo ke sapatu ki bu tene na ku ta kaisa, bu ta manda ke rapasinhu na koreiu. Gosi munta kin ataka overu, bu ta bu ta mandal. Bu ta bai la, bu ta la sin, li ten loja ki ta bende kusa baratu. Bu ta bai bu ta kumpra un sapatu di sin 60 eru, bu kumpra un kaisa di 20 eru, kumpra un kamisa di di 10 eru bu mandal. E ta bisti fresku, ka ta da nhos koraju, nen koraju kila ka ta da nhos. Lixu di pai nhos é, karalhu. Nhos é runhu, dja N oia omi ta ben Lixonburgu, ki ten fidju pertu di mi propi, ta ben Lixonburgu ta kumpra. 4 kaxa siroku, 600 eru. Pamodi? Un kaxa di 4 kaxa, 8, kuase mil eru di siroku. Ami N ta fala ku si rapasinhu sempri, nos é amigu, nu ta fala, mesmu kantu ki N ba kasa Kabu Verdi i nu staba djuntu propi. Ka ten pa N kunpra, pa kunpra pa pula na kasa pa fuma xixa pa bebe. Ami N ta pergunta, anton bu pai é bazofu? El fla, nha pai, nha pai manda mi I el fla ma manda e na 2018. Nhos kria burgonha na rostu, mosi. Nhos kria burgonha na rostu, mosi. É si ki Deus ta da nhos kastigu, só nhos ta panha asidenti, só vê un kusa ka ta da sertu, só mudjer ta pui nhos kornu, só e, e, nhos ta koridu ku el pa li, koridu ku el pa la. Pamodi nhos pensa Deus ka ta kansa ku nhos? Bu ta omi ku ta vivi sabi, omi ta ba Purtugal, ta gasta más di mil eru na un dia. Ka ten koraji di manda si filha un kaixinha pa bisti. Ki si ranja namorada ta txega ku kaixinha no, ta fla pora, o pai dintu ropa, é tristi pa nhos. Bandidu di merda, saku di lixu. Porra! Ami da, mi kes mos, kel omi, kel mos propi ki se mininu, ka ta da mininu, ka ta da mininu. Nin ka fla nha fidju ke kusa di pamodi ta fika maguadu propi. Kama é nhos, é nhos, é nhos ki ta linguada di nhas koka. Ami é ka nhos kolega nau. Ami tudu nha mai di fé nos é amigu, nu ta papia, nu ta xinta, nu ta ri, nu ta fera, ta pune la nha kasa, nu ta fasi festa, mata porku, kume karni, brinka, trankilu, sin ruspetu. I kuse? Ami tudu nha mai di fé, N ta ba Kau Verdi so si ka sta la, ka sta, ka sta na praia, otu pudi sta pa ilha. Nton N ta kunbidas, ta bai nha kasa ku mininu, xinta, nu kume, nu bebe, nu papia i trankilu. Nhos ta fasi kila? Mesmu, mesmu nha mai di fidju ki, ki, ki N ten na Europa. Nos é tudu amigu, N ta papia ora ki, ora ki N kre, N papia na video kamera, nu konta nos partida, si N tene dinheru N ta manda, si N ka ten ta fika pa dipôs. Ma nada! Anhos ta fasi kila? Anhos so pa nhos kore ku el pa tribunal. Nha rapasinhu, netu di ki jetu fidju pui fita oxi? Nha rapasinhu, sugundu nha rapasinhu ki leba rapa si mai fita pa pui. Pa nhos ka ta fasi kila? Pa fasi kila, o sta na kafé o ta tranka gorau na kadera. O sta la o ta papia na vida di algen. É kila ki bu trabadju. Saku di lixu di merda. Nho partilha ki video li sima. Pamodi ten munti kusa ki nos ka fidenu. Ai, ai Nelson, e, ten omi ku ya ten más di ya, ku kazu na tribunal ta sta na Luxemburgo ta kore pa Fransa, ta na Fransa ta ben pa li. So pa ka paga pensão di mininu. Aki nhos sta koka, nhos sta koka sima lixu. Mi ki fla nhos. Oropa o tardi o sedu, aku ta pegadu, nem bu ka ta pensa ku ta imajina. Bu ta ba kadia, bu ta dexa mudjer li, bu ta toma konta del. Bu ta baza Zé Kadia, bu tudu konku la del. Dentu kadia bu ta obi nobidadi ma rapasinhu dja ta e flanu dja kume mudjer, ta e flanu dja pari. Pamodi nho ka ten juis, nho ka ten juis na kabesa. Mosinhu, nos tudu nu ta, nu, nu, nho li sta na moda, tudu algen, bu ta sai, bu ta bi, bu ta kume, bu ta ka, bu ta kasa sin. Ma ten txeu ora, para. Aku resebe antis di bu ka rabenta, kumesa ta manda bu familia. Abo li na Europa, di vez en kuantu, manda, di 3 en 3 mes, manda baril pa mininus. Si ku ta manda pa kel, ta fla si, oia, da kel utru, da kel, da kel, da kel li 2 par di sapatu, da kel li kamisa di marka, da kel li, kel li, kel li, bu ta da, bu ta da un kusa. Bu ta manda kremi, purfumu, bu ta manda si 50 eru manenti, ke sta pui na bolsu, trankilu, manda bu baril ku bu kusa, pamodi bu ka ta fasi kila? É un kusa fasil, mosi. Ten, nos tudu na Europa nu ten un monti ropa ki nu ka ta uza. Ma un monti na vez di fasi kila pa si fiju, ta da ku amigus. Ta rin, ta fla, toma kes sapatu li, toma kes kaisa, pamodi ka ta manda bu fiju? Tantu pa, pamodi ka ta manda bu fiju? La nsin, un ka ker omi, un ka ker omi, mudjer, nhos tudu ki sta li, nhos risponden, nhos ten, nhos ten nha maridu dintu kasa. Maridu ta fla si, oia, N ta kunpra un baril, ba ta mora mudjer, bu ta fla si, oia, i N ten nha filha Kau Verdi, nha filha ten xis idadi, mudjer ta intxuba di kusa ta ta pumanta. Pamodi N ten munti amigas ki ta fla, i ta fla, oia, nha maridu ten ten filha la Kau Verdi, ma bari di mininu so mi ki ta fasi. Pamodi e sa ma bo e omi, ten kel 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 ta fla ta pui kusa la pa mininu, ta djudau ku mininu. Mudjer ku ta dentu kasa ku ka ta liga ta djudau ku mininu. Bo ta ntende? Abo dentu kasa ta omi i ta tene, dja N oia omi ku baril, fla dja ten 4 anu. 4 anu baril la nsin, bu ta kunpra baril pa ke? Intxi di agu bu kama intu de bu ta para bu mata kabesa. Saku di lixu di merda. Bu ta es ta es ta rakatxa es ta ben Luxemburgo ta kontra ku bo. Mosinhu ta pagau bebida ta aves otu ta paga ta pidi so MC so bebida di 20 euro un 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 pitadinha. Un MC 20 euro ma poku ki nha kabadura ki ta sai. Ma poku ki kusa ki N ta tra do. Dos kontu, ke dos kontu ta manda la Kau Verdi la nsi mininu ta kumi ta bebi ta rakatxa u ta pari un bes. Nho kria burgonha na rostu mosinhu. Utu é omi ku mudjer ta pari na sabi ta ta finda na tribunal ku justisa ku pankada ku ku nho kria burgonha na kasa nha rapasinha se ka ta pui mo omi omi ka ta liga ka ta liga mas omi ka ta liga si fiju mas omi ata skesi di kel ki pari nha ami dia 10 di agostu nha rapasinhu la Purtugal na meiu di nhas amigus txoman flan nha pai dja N ten un fiju matxu pa da sima bo. Pa rebenta Zequinha ma pa da mininu kumida. Oxi nha mai di fia torna da surpresa nha fi nha fidju nha fidju i pu fita N kunbida bu rapasinhu pa pa pui mo pake N sabi N sabi ma ma bu gosta ba pui Nho bai djo viri nho partilha pa txiga na kes omi Nho zoia fidju Nelson si fidju pu leba fita pa si fidju pa pa pui. Nho, nhos txora, nho, nhos txupa dedu. A nhos ta pensa ma na karu, ma na, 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 na whisky, ropa di marka. Nhos koka, nhos koka. Ka di nho ki ten mai di fidju ki ta, ki ta fasi kela pa nhos. Pa kunbida otu fidju di bo ku ten ku otu mudjer, ku ten ku otu, ku ten ku otu mudjer, pa kunbida pa, pa, pa toma fita pa intrega Pa si pa si mai pa pui. Wani nde nhos ka pode ku mi. Nhos ka pode ku mi, nhos partilha pa tudu mundu. N kre oia tudu algen ki sta li, pelo menos 100 algen pa partilha. Tudu mudjer ki ta kre omi pa sabi, pa N fla nhos un kusa. Gosi N ta gosi o ke video li N ka ta poi na youtube no, ke ke video li ta fika li. Nhos tudu ki nhos gosta pa nhos pai di nhos mininu, pa nhos si nhos straga pa nhos straga na sabi. Nhos tudu ki gosta pa pai di bu fidju, djuda bu fidju ke ke pode. Nhos tudu ki gosta Di oi nhos fidju filis, nhos partilha pa txiga di un munti rapás. Nhos ta pari, nhos ka ta sabe di mininu, nhos ka ta nada. Aki nhos oi nho fidju, nhos ta fika xintadu na sufá ku rostu sima raba di kabra, asi. Ku gana partilha. Mosinhu, si nhos ten mininu, ka ta, nhos ten omi, ka ta da midjor, ka ta da mininu kumida. E partilha vidju. Nhos fase vida nhos koba ma mininu mi dja ten mas di un anu mas di 20 anu ka da nada nhos koba so fedi pe kila burgonha pamo ta oia munti omi ta sai di diskoteka ta para karu ta abri porta karu uma son beju karu rabaxadu so na e ta kumpra karu 10 mil eru es ta kumpra 10 mil eru so di bazofaria sen nheru go sen nheru bebida di di un kailu pexi li Bu ka ta manda. Ka pa bu fla ma bo é ma bo é brabu. Tudu ta tra fotu pui na paredi si. Kro sima ratxa kadera. Mininu ta pui fita nada ka ta manda. Nada ka ta manda. Nada ka ta manda mosi. Ka ta manda nada, nada ka ta manda. Nada ka ta manda mosi. E ka tri ka ta nho burgonha. Ka tra burgonha un pai ka ta pai ka ta pasi ku mininu. Un pai aki mininu ta ten idadi e un kunfuzan ku mai pamodi e mai ta fla fidju bu pai nos teus ka da nada teus ka da nada teus ka teus ka ka da nada ka da nada. A ku da omi bu fidju ta labanta ah minha pai ka da nada keli kela bu ta fia bu ta ba Kau Verdi bu ta kre anda juntu ku fidju ta fia kes kunfuzan no mosinhu no para no no para. Ami aki ba Kau Verdi mosinhu so e kusa mas bunitu ki ten na mundu. N ta reuni nhas mininus tudu, N ta mata nha porku, mi, mi, N ta sta nha mai di fia la, ta sta nha, nha mininus, mamai, nhas gentis, N ta txinta, nu ta xinta, nu mata nos porku, nu xinta, nu rabenta karni, nu toma nos moku. Ami aki ma Kau Verdi, nho ka ta oia na porta di diskoteka. Mosi, nho ka ta, ka, ka ten omi ki gosta di diskoteka, ma nho ka ta oia na porta di diskoteka. Nha diskoteka é la nha kasa. Kunpra nha karni, kumi la matu. Kumi la matu, xinta kumi ku nha mai, nu kumi nu bebi, N ka ti kati, nha mai transa-m kabelu, N transa-i kabelu, nu kumi nu bai, nha fidju ta sta li tudu ku mi, nu kuntra nos partida, nu xinta riba rua, nu kumi nos karni, mi ka ten nada a ver ku kori pa festa, pa diskoteka. La mata, mi N ta feria, ma N pasa ku nha fidjus, ku nha fidju, ku nhas amigu, ku nha mai. Mas nada, nhos ka pode ku mi. Nhos pabia ti nhos koka. Un munti di nhos omi, nhos é saku di lixu. Nhos é ka ningen no. Nhos é ka ningen no. Nhos ka pode ku mi. 10 fidju na txon. Trubunal N ka sabe nen pa undi ki fika. Trubunal so si mudjer ba ku mi pa pamodi N ata rebenta e pitala dimas. Ki e frunta ku Zeka Diabu ki oi ma N ata mata-l pa e ba fla pulisia ma ma mi e frunta ku kusa. Ma kela e ta bai tanbe e ta burgonha. Ami N ka trai na mudjer, mi N ka ta faita mudjer ruspetu. Ami uniku kusa ki N ta da mudjer ku el e kel li. Ku karni ki N ta kume, ma nada. Nu pari nu kiria. Mosinhu ten un monti mudjer ki si aves ka ta da pa manda si mu ta kre. Pamodi monti mudjer bu sta ku un omi ki ten ki ten kantu fidju, si ten un aves ke mel di ka mandau, ka bu atxa rabes, pamodi ten kantu fidju, aves ka ta da pa bu manda tudu fidju di un bes, ma ke ke ku podi bu manda. Nton, na ta fala eradu. Nho saku di lixu ku dos mininu nho ka ta da kumida. Su ten 3 ku 4 dja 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 e pa enteradu. Saku di lixu! Merda di omi! Nho ka pode ku mi! Nho ka kontenti mi go! Mi go, nho ka kontenti mi go! Mi nta kre sabe kai kai omi kabuverdianu, kai omi kabuverdianu ki ki ta da ki ta sabe di mininu, ki ta nha ami nha fiju sta li, nha mai di fia sta li, es ta es sabe mi ma mi nta da berdadi, e ka pode ku mi. Ami é bazofu bunitu, ami nta da kumida nta sta ma bazofu ki nhos. Nta sta ma nta nta pidi Deus pa bensuan kada vez mas, kada vez mas pa manda mas. Pa manda mas pa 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 ta fasi nhas kuza, ke ki nta fasi? Si nta gasta 200 euro li nsin, nta gasta ke mas poku. Pa bu abri un pa bu abri un konta bo ku bu fidju. Bu ten fidju mas grandi nhos abri un konta nhos pui kel dinheru la. Kila nhos ka ta fasi. Dja bota nhos pera kila nhos ka ta sabi. Tudu mes po sa mo ta rabenta pu logu manda logu guarda kel dinheru. Ta da un kaza ku mininu ta fla bai bu labanta dinheru bu leba kel otu nha mai di fidju. Nha fidju tudu ta fasi kila. Nha fidju mi ten fidju dja ten idadi. Nhos oi, nhos oia piada, nhos kria burgonha. Nhos nhos dexa pa kandesa. Otu oia omi xintadu na sofá asi, e fika asi. Ta oia si fidju ta oia fotu na na rostu di algen. Bu fidju ta pufita, bu ka ta da konta ma pufita. Ami era pasinhu di netu. Mi nha fidju ya ya pufita. Patru, kuse kuse ku ta fasi? Bu pudi ku bu pudi ku mi? Anhos é un mundu ki ka bali. Abo ku fidju la kaba fedi dja pufita bo. Abo ku ka manda dinheru dja ten mas di Bon, di 2010 pa gosi é, é, é 12 anu. Bu ka manda nada, ku karu, ku kasa, ku tudu kusa ta manxi, kori tras di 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 da di tras di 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 mudjeris, da pa dor, kumpra kasa di marka, mininu dja pufita bo, algen dja oia, algen dja mandal pamo ku mai di fia é tudu blokiadu, pamodi mai di fia ke tene é pior inimigu ke tene. Tudu blokiadu i pamodi? Abo sta ku mai di fe, nhos ka sta mas. Ningen ka meste entra na relason di kel otu, ningen ka meste papia na vida kel otu, ningen ka ten nada. Minha mai di fia ka ten ninhun ki ta entra na nha vida. Oh, nos tenpu dja kaba, nos é amigu traves di nos fidju. Nu kume, nu bebe, nu rupeta, te si meste manda, N ta manda. Ami, ami N tene mudjer ki ya manda nha mai di fia ropa. Nhos ka pode ku mi! Nho pode kume? Nho, kusa nho sta fase? Kadi nho ki ta ten netu, nho fidju ta txoma nho ma nho ten netu. Ki nho sta manda ku, nho sta manda, nho sta manda kusa pa netu, nho sta sabe di netu. Kadi nho ki nho fidju ta pu fita, ki, ki bu otu fidju ta pu, ta da bu mai di fia fita pa pui. Nho ka ta oia ma mi N ten ruspetu más di ki nhos? Nho kume, nho ka pode kume? Abo, abo xintadu na sofá ku rosinha besta i, i dja, dja txeba bu fidju, dja pu fita, go dja fika ta djobe fotu di si rapasinhu go, bo ka sabe, bu ka sabe fita kantu, mo ki kusta, bu ka sabe mo ki mudjer kati kati pa bu ke mi na skola, bu ka sabe modi ki Ke tene ki ropa bistidu, bu ka sabe ki se ka omi ka ta da bu fidju kumida, bu ka sabe. Djo fika xintadu ku rostu sima rabadia kabra a ki ta ki a pari ki ta fika ku kes uma txan di pitada mo buru na txada. Dja fika ta djobe fotu na sufá go. Fladu si mudjer si tra go ta djobe ki ora ki a ta partilha. Abo kela so partilha bu dentu kadia. E so bu partilha ke video ntxo ke mos ki baza mon di faka. E so bu partilha ke video nta txo ke mo ki manda di faka pa pa da ku faka na kadier. Na dedu, na dedu mo. Bu ka bu mas. Bu ka tra nho burgonha. Bu abo ku fidju la Cabo Verde dja pu fita dja pu fita bo ku mai di fidju bo e bocado bo fidju ka ta fala ku se fidju tem tem Facebook dja fika xintado na sofá go sima ke orelengo ma ke sta na porta discoteca bu ta pensa es é o dimoni ki sta la tudo ku petu si trakacha bu ta pensa diabo ki sta la. Agora fika sentado na sofá, agora ta fika ta djobe foto, agora ta abri foto, ta djobe, ta djobe, ta djobe, ka ta daba vergonha? Anhos un resto, nhos é saco de lixo, nhos un resto, nhos un resto, nhos tem ki ta kria vergonha na rosto. Dja fika sentado go, ta mira go, ki ora ki a ta pe partilha. Mo ku ta partilha un kusa ki ki é ka di bo? Pamodi bo, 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 mozinho, para é ka nada. Abo ten ki ta, bo ten ki ta sabe di mi, bo ten ki mini kumida. Abo, ami, ami si N ten mininu ki N ka ta, ki N ka ta da kumida, ta tra un kazu di kila ta pufita. Mosinhu, N ta djobe, ma N ta ba kanbra kaza di banhu, N ta tranka porta, N ta djobe mi so. N ka ta fika na sufá, ki memu bu mudjer sabe, un mudjer di ki, otu, otu ku mudjer ki mudjer nen ka sa ten fidju. Nen ka sa ten fidju. Nhos kria burgonha. Nhos é saku di lixu, nhos é monti di nhos, nhos é merda. É ka tudu nau. Ami N ta fla, mosinhu, aves ka ta da pa bu manda tudu mes. Aves ta ten, aves dos, tres mes bu ka ta manda pamodi bu ka ta, aves memu kota sta mau. Pamodi bu sabe ma bu ta ten kantu fidju, keli ta fasi anu mes, o keli ta fasi anu mes, bu ta kre manda keli, bu ta kre manda keli, bu ta kre, ten monti manera di nu manda, monti manera pa nu juda. Ta fika dja fika sintadu na sofá go ta fika fotu ta abri ta ta kel sima ta bu debe bafatada frenti di ospri frenti di algen bu debe bafatada bu fla bo bo wata djobe fidju di algen abo monti omi monti omi si fidju omi ki da kumida omi ki ta sta ku si mudjer ki ta da kumida monti omi ka ta manda dinheru pa mininu Pamodi otu omi ta kume. Mosinhu, abo ten ki ta pinta bu papel. Ami tudu nha mai di fia ten ses omi. Ami nton ka ta manda nha fidju nada pamodi e ten se omi. Nton ki mininu ta kume koka? E ta kume pa pedra ke ta kume? Na skora ke ta kume. Ami é ki N ta manda nha fidju dinheru, N ka ta manda ku intenson di nada, mi ta manda, basta, mosinhu, basta nha fidju ba ta kume tudu dia, nha fidju ba ta skola tudu dia, abo ka sabi modi ki mi ta skola, bu sabi modi ki mi ta bisti, bu ka sabi sabon modi ki ta kunpradu, bu ka sabi karni modi ki ta kume, bu ka sabi modi ki ta ta ten un kusa, abo ka ta da pamodi bu mai, bu nton nton bu ta kre, bu ta kre sta ku mai di fia, pamodi omi ki ta pensa na si kabesa, nau, N ka ta manda dinheru pa mai di nha fia, pamodi nau, e ta da omi, abo ka, abo ta manda dinheru pa e ba da omi, o ta manda dinheru pa e da bu fidju kumida? Abo nton, bu fidju modi ki ta kume tudu santu dia? Abo ke sinkuenteru ku ta manda, wa ta pensa ke sinkuenteru ma bu fiju ka ta kume. Abo tudu dia bu fiju ta maxi ta kume. Sin. Abo imajina, abo sinkuenteru o senheru e kusa ku ta ku ta kumel na un dia. Munti omi ta fla, ah, na, mi ka ta manda nun dinheru pa no mai di fia. Pa mai ta da omi. Abo modi ki mininu ta kume tudu santu dia go? Wa txoma mininu ta mama na petu di omi. Risposta entra nhos é kel-li, Bu atxa ma ma pamodi si el ta da omi mininu kumida, é pa omi bali ti sta peda peda bu fiju mama pa mama. Pamodi bo si ten fiju dentu kaza, bu ten fiju bu ka ta da pamodi traves di omi. Monti omi ta fla, Nau, mi N tra so ropa ku sapatu. Mas sin ropa ku sapatu é pa sta é pa sta é pa sta prontu pa su ka kume bu ta sta na kama, na kama bu ka meste ropa ku sapatu. Ten monti omi ki ka ten juis, sima sta di pinta papel di omi. Su kre da bu fiju, aves tudu mes ka ta da pa da. Tudu mes bu resebe, da bu 50 ou 100, Toma, kere pa nha fidju. Skese omi. Abo, abo kes karni la bu ka ta kume mas. Bo mudjer e ka di bo mas. Abo fidju e ka bo ki tene. Mudjer ki tene. Nau, bu ka ta da. Kes omi li, ten un monti ke familia omi. Ah, N ka ta da pamodi N ka ta da. N ta toma, N ta kunpra kaisa ku misa ku sapatu. Mosinhu, ka, nau, N ka ta da-l pamodi e ta fasen korda. Oxi N ka ta fla nhos. N ta xinti pena di nhos ki ta pensa si. Abo, si bu ta da bu fidju dinheru, bu ta da dinheru pa bu fidju ba kume, modi ki N ka ta pui dinheru na meu mi ta fasen korda? Abo kel dinheru ku a ta da, bu ka ta da pa bu mudjer, bu ta da dinheru pa bu fidju. E ta fasi korda, ta pega riba di el, ka ta pega na bo. Pamodi si Deus dau forsa pa bu da bu fidju kumida, modi ki Deus ta dexa kel forsa ke dau pa bu trabadja pa da bu fidju kumida, pa Deus dexa diabu ba kamba na bo? Nau, nunka ta kontisi, mosi. Nunka na vida ka ta kontisi. Nos ki ten korason di maldadi, nos so pa nu ka da, nu ten ki ta buska diskulpa so pa nu ka da. Nhos diskulpa omi, ta panha nhos un monti. Mi ka ten nun mai, tudu nha mai di fia ten ten omi. Ami nha mai di fia ki ten la Kau Verdi ki nha fidju Puvita e ten omi. Ami nha nu ta fala dintu ku si omi, dintu ruspetu, nu ta fala, nu ta brinka, kuse ki ten? Su ten un kusa sukundi, bu ka ta fala. Si bo ka ta fala dintu ku pai di fidju ki nhos ka ten nada frenti di bu omi, pamodi ten algun kusa ku el. Nu ta papia dintu ku si omi, nu ta nu ta nu ta difidi, nu ta kontinua papia, nu ta brinka. Si N ten dinheru di manda, N ta manda. Si N ten liberdadi di manda, N ta manda. Si N kre fala ku nha fidju, N ta fala. Mo sinhor ka ten nada mas sabi ki ruspetu. Pamodi nos kau-verdianu nos é so besta, nu atxa ma ruspetu ten, tudu ka ten, ruspetu ten. É difísil poi un mai di fia pa fasi un kusa pa nos pai ki nos pa si pai di fia, pamodi nos é so buru na txada. Ma ami go N ta fasi, ami N ta N ta mostra nhos ma nhos ka pudi ku mi. Ami é ka nhos kolega di kondu se ba ta fla, mi é ka nhos kolega. Ami N ta ba Kau Verdi, N ka ten nada ki ba stika rostu na tropikal, N ka ten nada ki ba stika rostu la praia na diskoteka. Ami nha diskoteka é la matu dintu ku nha mai ku nha mininus pa nu kume pa nu bebe pa nu da pidi. Mas nada. N ta runi nha fidjus na mei di nha mai, nu xinta la na rua, nu pui nos toki ku nos karni, nu xinta, nu kume, nu bebe nos grogu, nu rabenta. Mas nada. Mas nada. N ta sta la, ami N ta kofri nha mai di fidju ta ba la, i pai di se maridu ta ba la, kuse ki ten? Ami N pari ku mudjer, mi N ka pari ku ku prublema. Nu ka sta mas. Es sta ku se algen, ami sta ku nha algen. Nu konta si bo ten un monti di mudjer ki ta fla, ah, algen ki ta papia ku se vizinhu ta kume. Pamodi bo, bo su ta papia ku omi bu ta kume. Bo bu ten fraku na kabesa. Ami N ten irma di fia, mi ba Kau Verdi, ma di nha fiju, so un ki ka sta la, kel utru staba la na kasa. La na kasa nu kume, nu bebe, utru durmi la. Kusa ki ten? N ten ki ta dita riba de pamodi, pamodi nu ten fiju? Su ta ruspeta bu fiju, ke karni dja bu kume, u sabe ma ka ten nada pa el. Dexa el la ku se vida, nhos konta nhos pode nhos fika ku amigu. Nho, nhos amizadi ta sempre pa frenti, ma nau. Munta gente fla, ah, ta pai ku mãe di fia ta kume. Kel-la é manera ki bo, su pa, abo, su pai ku pai di fiu ta kume. Un kazal, un, un mãe di fia ku pai di fiu. Sima ta ami, ami obrigadu un pai ku, si ka nha fiu ya ten idadi, ta ten kusa ki, ki é pai ku fiu, ta, pai ku mãe ki ta trata pa fidju. Agora bu ka ta, ka ta papia. Ami ku nha mãe di fia, nu, nos tudu nos é amigu, nu ta papia. A ki meste N ten kusa pa N fla, N ta fla, si mi nu sta un kusa nu ta papia, mas na mi ka nhos kolega nau. Ami N ta fla munti nhos na saku di lixu. É kuzê? Nada fase ku mi nhos ka tene. Ami é omi, mas omi ki nho moku. Nhos un restu, ka tudu nau, pa ten omi moku ta mas omi ki mi. Agora omi ta ku fi ku fidju, ta bu fi ta ka ta ten mas di un anu ka ta papia ku mininu, mas di 10 anu ka ta papia ku mininu, mi dja oia mininu dja finda skola, dja oia mininu otu ta pari, bo ka da konta. El fla sima kes ómi di un bês ta ben ka ta más. El fla kes ómi di ta ben ta sta dentru di Europa li sin 30 anu ka ta kaba fetu. 30 anu ka ta kaba fetu ku fidju so grandi, otu, otu nen fidju ka ta konxe. Ta ben ta skese di família. Nau, di vez en kuandu ta kaba fetu. Dexa porkaria, dexa merda. Ma un monti omi, nho da mininu kumida. N ta pidi nos tudu, mosinhu, nos tudu. Sima bu ta manxi a ku te fomi la trabadju ki txeu ora, meio dia, bu ta xinti fomi. E si tanbe ku xinti fomi bu fidju. E sima bu ta oia, sima sta li, sima sta li, a ku ku sai, ki bu ka ten dinheru, ku sta lonji kasa, ku ta gana txia kasa pa ben kume, kel dor na barriga ku ta xinti, e si tanbe ki bu fidju ta xinti. Bu ka sa mo ki bu se mai sta ta kati-kati pa da kel mininu kumida. Bu ka sabi nau. Bu sa mo ki mai, e si ku ta oia otu mai ta ben di pitada pa da mininu kumida, pamodi dinheru ki trabadja ka ten. Memu la kafé. No dentro ropa ku dinheru ta ta paga omi sereveja pa tudu konku la dia. Nho kria burgonha. Nha la mosinhu, nha oxi nsta felis pamo nha fiju pu fita la Kau Verde. Nha fiju pu fita na e pu fita di skola, fin da skola. Mi é ka nho skoler. Dia 10 di agostu ta fasi nha netu un anu. Mi é ka nho skoler. Mi é ka nho skoler. Ami nha rapasinhu, nha sugundu rapasinhu, Dani, ki pu Patrick longa se se mai fita pa pui. Fita pa pu si fidju. Kuse ki é kuse ki é más bunitu ki kel-li? Na 2022 pa Deus da-m kel alegria li. Na 2021 Deus da-m un netu ki kusa más ki N krê. Na 2022 Deus pui nha fidju fin da skóla, kusa ki ki nha mai ka pui-m na skóla txeu, mi N bai ti sexta klasi. Kuse ki mi N ka ta xinti filís? Kuse ki mi N ka ómi infelis? Kuse ki mi ka ómi infelis? Ki ómi ki pode ku mi? Ami nha fidju ke poku ki N pode N ta da. Ke poku ki N pode N ta da. Ami N tanbe N ta kume. Tudu ka ta da sima nu ta krê. Pamodi N ka ta fla ma tudu mê ma N ka ta manda nha fidju dinheru nau. Aveu ta ten un mes, dos mes, ta ten más di 3 mes aveu ka ta manda. Ma di vez en kuandu bu ta pui baril, bu ta manda pa da kel-li, pa da kel-la, ku ta manda baril xeiu di kumida, bu ta da, bu ta pui, di vez en kuandu bu ta manda se 100 euro, 50 pa fika son. Pa bu tene mai di fidju, ai nos kauverdianu, mosinhu, nho pode ten ke vida di se moda. Pa bu ten fidju ku mudjer ki bu mai di fia ta konbida otu bu fidju pa ba toma fita ki el e ka ten mo maradu, pa e toma fita, pa e nkoi, pa e dau, pa e da surpresa pa ses pai. Pa se pai xinti felis pamodi bo ta bu ta fasi bu fiju felis. Nho fika dretu, nho parti kel video li. Kuartu bebe, oji N sta felis. Oji N ta txega kasa N ta dau un pan na siroku. Manha N ta trabadja sa ras karu fla. Oji é nha dia. Nha fiju, ami é un pilon di omi. Nha fiju é pufita. Mi ka nho ka podi kume, ka nho skodja. Ami é pilon di omi. Nho fika dretu. Nho partilha.